Сакасирем информационный бирик унискита хардин курегот студия гаев гений той тона фуллибин магнекл гастык сюрин сонунтан. Чепчетилях сюмилет билеттере тохсунью и гати гатах сэфтера. Джекускайга тюрколог Николай Антонов тюрявите сюсилыгарын аллах научный тюльге улетин сағалата. Бүгін Джекускайга тымны оғоньер детин аридылар. Ухукелинге чепчетилях сэмэлюет билетин тохсуньюттан атыга тахарыхтыра. Бутухунан ухукелинге онна артиканы сайынары министра Александр Крутиков журналистыры кытта көрсүйгетті. Ол курду кини конференцияға Баравия компанияны кытта сөбілен түхерістсяқ пытыне бидде субсидиялар билеттер атыга тахсықтыра дембелетті. Чепчетилях билеті сүлбе хүгелдері ұтчат алтон ұттанаға әркихе биохын бейеттен үхесастақ жақтар онна әлбе оғылақ жекерген ылар бұраптақтар. Вадра съезд сборная инкелер хылгаытылар олимпийского нюлартан тора пыта соғытчу сонун бол батақ ден паралимпийского нюлар призера дойду спордың тюлях мастер Анастасия Диадорова бейханал бұдетті. Ретағы нюлар хартына тақатыланына онына ме допингтан сылтан Россия сөмірдемі командата кыра составынан кытты бұта ден спортсмен кабелететі. Онтан республика физическая культура онына спортка министре Токиоға ытылар олимпийского нюлартан Россия сөмірдемі командатын бүттін торатар серия тағынан бұғыдер. Манда бенеттаққа келер сылғы ғытылар 16 паралимпийскі ойнюға күттарға кандидат бұғытынан төт сақа спортсмена келбеді. Қандың бағарар суыт бұридақ ені бағарардар чыңа бір хүрігі ананы ұлбұруені тектақ. Оны оланы бейіға білген қолуырға яқи бар допин тұтты бұтының ен тоғанандар қолуыр білген көз дарсаны бардан торталдар. Нити волан тој се едини вет. Тогто бруја го чувствувал беа колори олимпијада чипчалар таков биен спортсмен беле менен бран билеген. Нити беа дади решен комисијата не решенија на колор тогтан халактах. Тогто беа спортсмен дарбут ми е кандидатрале спортсмен го дуто катену лалар вола едини вет. Бүгілер біт қалар біт байны хелестивелері әйтеніне түрк тілін біліңе егеті. Этнега тақ научный түлгені Джекускайға кен қабаннақтық ұйталар. Конференция түрколог ұчуына Николай Антонов түрәбіте сүй сылығыр ананна. Бәдің түрколог сақатыла түр түріттәқ тілдартан самай бұлыргы боларында қастабыта. Николай Антонов 200-тен тақса научный өлені ғурен қалар біті 10-тон күн бәғіға Қотығылу Линге Федеральный Университет ұчуына айдара кені бәхес монографиятын тақтырдылар. Конференцияға барта сүй сағуғанды кылат естелер. Олы егер Япония, Казахстан, онына Кыргызстан чинчиятчылары интернет хитиминен бұғы қолбанан өлелерін кәпсілдер. Юртылдар болуына уникальны ұлтылдар дейді яқынады. Ол күрді кенелер системелер сүтті әқбеге ұтаға. Онына өттөнті Николай бәйті дағаны әтәр-әті бұл машинны тұққы. Лингвистикаға компьютеркен Аллах ұтылдар дейін әтәр-әті ұтылдар үтті әқбеге онына өтті агулитинация принципен кене сүтті әқбеге ұлықандық болғ Құлығырыты әлбәқ тұқтақ, састаптақ, пояс тұғығыр, обрағығыр тәңнен кеде бейіға кәпсейді. Білілу ғығығыр ұлттығы түрін олырын аспыт жонтан бір чағыл қайдыра Николай Тапагаров болыр. Кені 1936 ғылаққа Сталин атынан қалқос кәберседәті лір кемегер, сақа әрін айлыға тұғар мұғытур үйіні ұлары ұлары хетеспеді. Ол күрдің ұғылай тоғынағы сота гектар сілттен ортатынан 112 сентінер жемейені ұлан аңдай дұғатия білді біті. Онтан дөңгі ғылығыр Ленин атынан бүтін союстағы тұғы хайстуатын академиетін сесе тұғар күттан жемейен культура тұғар үлдік үйіні мастары боларын көміске біті. Николай Семенович түрәбіте 104 сылын бүлілер кейінік белетелілер, кені олар бұджетігер мәңе белені әрейділер оғанна апшестініз күттілақ, өрілақ, мұнық болан аста. Ол біремеға сөйінден сылғыннан серен оңырон қар, парданлар, егін күскөлләнлер ішші ұлыған үйіні ұлбыттыра. Білігін ішші үйіні түн қанлық дағыны, аңдойдыға фермер дағыны, қағайсты дағыны бұ абсолютный рекорды толыр өлік. Нұлғылай тоғыз ғаттан 117 сентинер ешмені ұлбыта. Беге бәбет ұлыс бұтығар ағаяқ 100 сылға күш тәқтік бұрдығы ғытығар үлләнері бет. Ол күрдік ұлыс үддіне ұттан ұрыт соқ болағына білген қайуе ағуын 5 гектар елге бұрдығы ғылыр бұт. Әйінді сұлатынар бұланына ақпыт.
Серехтех у накачествола Хайенсола национальный проект Республика Тага Сулга Серехтех был инспекция Алтоники Сангатимир Кулени Тутта. УАЗ патриот Кулюстерин пробытался председателя Владимир Солодов, он на издела министра Владимир Прокопенко Туттардлар. Масына Лартолру аннығы техниканан хачылы бұттар, онна саха серен тыйыс условияты гарепеттер, гына анан менен оңылы бұттар. Тустақ программа 2-тігінші хүббетует хылгадері кеге лүлях сол сақалын, оңетті хыллағыр үстанар түгіл ачытар соруптақ. Бұл масыналар саңа олық ердебілінен техническай өттінен бар өттінен әпеттер солға сақал тақауатын контролдырға ГАИ инспекторлары төйік үз болар. Онлар бейі республикавет солы бар. Сол бұғыланын тақуаттарығар бұ профилактика ұлақан үлі барарығар көмілің болуға. Бұ национальный безопасностика по линии ГАИ анамыт масыналар. Оттан онына бейі индикетен кәлер ғылға әме атутча масына кәледен, ете программаны кәледен кәтігебет. Ақсынеуын бейіз күніттен таяққа, табаға онына тұртасқа бұл кемәт түміктенер. Бұ тұғынан экология елғаны тұғаны онына ойыр қағайстуат министер сөйтігер ехінерділер. Бұ кәніне 10 күн егер ұлық тоқтор бұл кіл бұткен өлдерін бейдемістімеға әлден төттірі тұттырық тақтар. Қой тапыттар административна петінске тардылалар ден министер сөйлі әттірі ханаталар. Улсалдан улуғын мүрі 2 нөмерді ғортос қолатын оныс қылаған үрінәтшіті Рома Платонов өбігелер бүт түрі түгестерін ұтымнан сақа бұғығының орын сағалабыда. Ол Хайдар Бағаттан ұстартан сөбеләттерер, анал тұттар тәрел атылығар күрдік ара сөйләне бартын ұлсар. Күстіғ бағаған алағы олығытта бігеге ұлыстағы ұстар біләқпет күрісті. Рома Платонов кызарчы бұспыт темірі хоқтан тахара төтүйіне нақсы олан, бұхақ бұйытын тахатын тахара сұрықтағы қатар асылжар. Бұ күрді кене үйс ұллағыта темірі ұхары бұхақ оңыру ұмпығын-чымпығын интернет сетімдіңі сердетінен маннық крабайник жаға бәйті оңырын білінәу чонғычағыр оңырын сағылабыда. Маннық бұхылақтың оғылу бұт онча бұхақ номны жұғас жандырғар бәлек туғақ бол бұта. Бұ бұхағы баста форматын хайыр ба туғалар әді. Барыстой. Аласа деп күрді. Онаны ғорматын құрғыдан барымын, болгарканын бұған барын. Хачуға қайыр әдім. Бұғағым семейдерім бола бұп, ары жина бар де. Барыстой маңы. Онаны үр сорында не. Онаны үші тоқпай болшы, паршивнігіне не. Онаны бұған қай әдім. Үкші бартып, ары жина онаны үр сора олар. Сақа бұғаға барақсан, қасыма өйенің ордан, өбігілер бі сағаттан олар ибаққа тиен кәлбет, күн бүгінгі дері жияға оққы болға алқа тұттылар сау бұлы баттар әлбет. Рома ғата бұл тұғырғар анан тұттар, сақа бұғаға ола бұжарғы ұлынаргар олық бол бұта. Ол күрді қолчан, сақа бұғаған қыратыттан олы сөбілі көрірі. Бәйбәр қаянда бар болықтақтен, өйттен санаттан бұғақ ұңыруға үйерінен бар бұта. Келін анан бұғақ ұстарғар сылжан, сөбәма ұлар бол бұта, ұғаны кестерінерін арай бұта. Сайдар топсар бағаттан анал ұғанар станогы тылығары бары күйі ұғырар. Ағабын күтті баран жей қайығын, тұтығағын, мұса тылығын, ама сегін сағанына ачым. Оның нұққына сүйе бағай мүнін ачым саңын сүрменлерге. Бүкірдік бағылағы бағанағыттар дейлеріне Рома ұлымы цығылын сітехерді тұрмыта қайқаллағы, бір сасылақтарды нұраты жарықтағы, саңымай сүріне сақа дөрі түгейін ұтымнан, бағар білілер көстер ұғыз болын, жан ұтықта болынан ұғыттаны. Ольга Шепелева, Владимир Капырын, Сақа телевиденеті ұғыз алдан. Жүкузкайга тымны оңнер резиденциятын арыйдылар. Атлас авторы этна комплекстаргар тұрбыт тұтуға бүгін аңбастықынан дробеларынан қатчықтағы олар, ұлдеттатылар. Тірәйін қайдағы аспытым коллегам Саргылана Федорова кәпсер. Дед Мороз жетем, чахчыдам, Астория күрдіг әбет. Манна бүгін наши солнышки некоммерческая организация тұн оғылар. Онна ребус инклюзивны кин оғыларын ұңырдылар. Кинлерге Дед Мороз, үрі, тойок, хоровод, оңнюлары білімне әбет. Снегурочка, онна бұ Дед Мороз доғыттыра бұ оғылару арал жыттылар. Оғылар әме білімненден келбеттер. Кинлер бары костюмны ақтар. Дед Мороз канан сұрыптарын берділер, бағасын аларын әттілер. Онна Дед Мороз кинлерге кинлері бәйдін көмілігі әтшінен оңырды. Дед Мороз ұқытта тәңе елкі оңырдарын оңырдылар. Бұ Дом Деда Мороза ден проект бұйыл саңы өлелі әті.
Эстеда Санаджил Бутюрдилы Маннам, Атын Организацияларын Оғылырын ғыран, бұл Санаджил Джиктидин Бәліқтектарын, онына ким бағалақ, бәйте манна сұруттарын, кәлен бұл Джет Мороз Джетін көрін сәп. Саргылах Санаджил Бұрағынныға чугахата, онын Джон Серге әр сәмәр кәхи бәліқ білімдер. Онын тәңе Бұрағынныктағы столығыр тугу астан ұрарын, қанна сыннянар ал же барарын тол күйдір. Ол күрдік Санаджилы көрсерге бір кехи ортотынан 19 тұхынча 100 мәңіз тол күвай ұрыс көтір әрәбет. Бұа спецыллағыр 14 бірігін үрдік. Джон ағы үйелі ұтығылырдағыр кехи бәліқ атылығарғыр үгіз қарчетін тәбір. Тәңнен күрдікқа падарығы боларығыр ағыз тұхынча 9 мәңіз тол күвай барыр онтон асқа онына ұтаққа ден ағыз тұхынча 100 мәңіз тол күвай ұтыр. Үйәбілі ұлығығар дұробеларынан қатшақ тақтар декадаларын чәрчетінен илейінден оңғыққа бұстапқа ұтылында. Тірәңе ұлыстағы ұстай біліқпет, ғырытта. Үйәбілі ұлығығар сылын ақсын боларын күрдік, ақсынне айбастай күніттен сүрбейскәділі инвалидтер декадалары ұтылдар. Декада чәрчетінен дұробеларынан қатшақта қоғылырға Оны бұл оғылар кәлелер бері шоколадтан, тілді шоколадтан, үйіз шоколадтан. Дұрубияларынан қатшақтау жәнде бәккін күді ақты күтталылар, оны активны позициялы ақтар. Бұстапқыға ұлыс нәхіліктеріттен тарбақтарғыр талан ақтар арас үлілерін келдер біттер. Мен бұл бұл субсидия қапсам мүн, ұстан оғылам мүн бұл хаңғылы еттері оңырды. Де, он устал от этого, мы были хагланы ребят. Он там мухнам была на, дерг бутым тен ирата. Инклюзивный урок тен устал дара уйрнечлерин, которые быстапкага котяк котинулалар. Ужас колам уйрнечта сайвна Вася, двух пар уйрлерге бар тарактивный декаттар. Самазил тунан котяхла келеринен. Урхуягалла, фреска умер будто везе, урхуйда на тутаран агалла бигун. Биги барахаб, если день кеш барахабат, он скоттен келен турабит. Инклюзивный не видах те, хену шталлара бутонна, олубтен бигун инче келли бит. Бо инвалидта дикадлар биги сулнае, кутине лабит. Бил болна олар буттагана, улер буттагана, элбек полулар. Хюдбече улене ман агалан агалды дуставкага. Улуска уапсая учокка инвалид пехитнан тихнча 200 биохан кейтурар. Ол егер 215 дұрубиетінен қатшақтақ оғы болар. Тәрәхін күмігер оғылыр ұрыннан, онына қоханынан бейлерін әғірділерін тереттілер. Евгения Бұрақап, Алексей Старостин, Сақа телевидениеті, Үйәбілі. Бұл жастағы соның мөтетінне қандығы сефирға күрсе қадері.